Wasiyatu Sayyidina Khidir alaihissalam. Ini menyatakan wasiat Sayyidina Khidir alaihissalam. Datang riwayat dalam kitab Jam'ul Jawami' karangan Al-Hafidh As-Suyuti menyebutkan cerita bagi Nabi Musa beserta Khadir alaihissalam. Kha bari, dia biasa khi alaihissalam. Mengandung ianya cerita beberapa wasiat dan beberapa hikmah yang sangat tinggi. Dan bermula dianya cerita itu. Berkatalah Musa alaihissalam, "Wahai Po lôn, neupeuleumah lé droeneuh siat keu ulôn akan ureuëng nyang na lah droeneuh peureunah neupeukalon akan lôn dalam kapai." Lé pajan nyan hana teuingat lôn seujarah Nabi Musa, nyang na Nabi Nuh. Dalam perjalanan gobnyan dalam kapai na leumah geupeukalon lé Allah sidroe ureuëng, uroe nyoe, uroe nyoe, uroe nyan. Kon uroe nyoe, uroe nyoe, uroe nyoe, uroe nyan. Geulakée kalon lom bak Allah ureuëng nyang pernah geukalon lam kapai. Maka neuwahyu lé Allah Taala, "Innaka satarah." Bahwa sungguh kamu selagi akan kamu lihat akannya. Nyan kalon nyoe bak po piasan dan meulakée siat ka trok. Nyan miseue teulakée bangon ka seutôt siat bulan jih meurumpok ngon lôn. Nyan na nyang meuuroe-uroe. Peulom ureuëng lheueh tapeugah tuwoe, lheueh tapeugah teungeut, nyan na peue tapreh. Maka tidak berhenti hanya sejenak, sehingga melihat, sehingga datanglah oleh Khadir. Siat sagai, lheueh geulakée siat sagai ka trok. Kiban sifeuet Nabi Khadir, dan dianya itu sangat bersih. Berbau parfum. Nyang ka lôn boh ju makna, bék that neupaduli makna lôn, droeneuh, lagée droeneuh, teb bagus, riah, bau. Ilôn karena menyesuaikan dengan keadaan. Dan cantik, pakaian putih, bajée putéh tapi gét. Tanyoe na cit kadang-kadang bajée putéh, ka lheueh lhée goe teungeut. Bak rueng tulisan Arab. Meujampu ngon tulisan Cina. Óh watée ka trok, berkata Khadir, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Hana payah seuôt, "Ya Musa ibna Imran." Geukhitab ngon nan laju. Bahwa sungguh Po gata geukirém keu gata saleuem warahmatullahi wabarakatuh. Nyan duek toe Nabi Khadir deungon Allah. Oh, watée geupeurintah jak meurumpok Nabi Musa, geutitip salam. Menjawab oleh Musa alaihissalam, "Huwas salam wa minhus salam wa ilaihis salam, walhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi la uhsi ni'amahu wa la aqdiru ala ada'i syukri illa bima'unatik." Panyang that jaweueb salam, salam dari Allah. Huwassalam, Allah bersifat dengan assalam, dan darinya datang assalam, saleuem geukirém bunoe bak Nabi Khidir, dan kepadanya kembali assalam. Puji bagi Allah Po sekalian alam yang tidak dapat aku menghingga seluruh nikmatnya dan tidak aku sanggup di atas menunaikan syukurnya nikmat kecuali dengan pertolongannya Allah. Kemudian berkatalah Musa, "Ulôn kehendaki bahwa droeneuh wasiet akan lôn dengan suatu wasiat yang dapat geubri manfaat keu lôn lé Allah dengannya wasiat sesudah kamu." Nyoe lheueh pertemuan nyoe nyan beumanfaat wasiet nyang droeneuh bri keu lôn. Berkata Khidir, "Wahai orang yang sedang mencari ilmu." Berarti nyan kan spontanitas di saat Nabi Musa meminta wasiat, berarti dia ingin belajar. Maka dipanggil dengan talibil ilmi. Bahwa sungguh orang yang berkata itu sedikit sekali kebosanan daripada mustami'. Nyan ilée peugah. Biasa meunyoe ureuëng seumeubeuet teutap hana bosan, teutap jaga, teutap, le that peue teutap. Dan ureuëng deungoe biasa teungeut, beu-o, bosan, nyan ilée geutik di ateueh Nabi Musa. Dengan arti meunyoe tapeubasa Aceh, meunyoe ka lakée beuet bak kée, bék teungeut. Bék bosan. Beubeutôi-beutôi beuet. Maka jangan kamu membosankan akan orang-orang yang duduk bersama kamu apabila kamu membawa hadis akan mereka itu. Karena yang qail sedikit kebosanan, geutanyoe watée tapeubeuet gob, bék mengakibatkan gob-gob laén jeuet keu bosan. Lagée cerita uroe nyan, guru teungeut. Yang biasanya guru harus konsekuen, walau murid teungeut. Kalon laju soe nyang na jaga, hadap keunan. Nyan ilée geusaran oleh Khidir kepada Musa. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh hati kamu itu karung. Meunyoe balum bahasa Indonesia apa? Karung. Pluek. Pluek rayeuk kan, pluek ubeut. Dumpeue lé keunan. Oleh karena hati itu sebagai tempat menyimpan barang, perhatikan olehmu barang yang akan kamu isi dengannya barang akan tempat karung kamu. Karena nyan tempat takeuneuk keumeubah, tempat takeumeubah barang nyang penting. Hanjeuet pasoe barang keupeue. Ék-ék hanjeuet keunan, ék ho po laén, ié ho laén. Yang hidup dalam hati adalah nur ataupun ilmu. Dan kurangi perhatian kamu daripada dunia. Dunia bék tameuabéh-abéh that. Ka lheueh lhée baroe, lhée baroe sa, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa." Kon ibtigha yang tuntut daral akhirah, wala tansa. Jangan lupa, berarti ambil tapi sedikit. Dijelaskan di tempat yang lain, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Hanjeuet hana sama sekali. Hana bajée, hana makanan. Karena makam kita muktasab. Kon makam tawakal. Ureuëng ka trok bak makam tawakal, nyan hana pajoh bu ulée. Jinoe le lam kalon-kalon ureuëng hana pajoh bu ulée, pajoh eungkôt. Sehingga kamoe teukeujot Profesor PLT Masa Bayu, kamoe jak preh bak warong Delima nyang mangat-mangat, masakan peunoh saboh meja. Ah, Tanyoe engkeuh pangang cok saboh. Dan tateupeue awai kan hideh bak losmen, bak hotel mantong tabloe engkeuh pangang saboh, tapeuduek keunan. Nyoe hék gob bak idang, ureuëng laén pih. Hai pajoh, ka le that. Hingga watée habéh geupajoh saboh, geukheun, "Nafsu lôn dilakée lom, karena le that hidangan dikeue." Geupiôh siat, "Nyoe ka lheueh keu lôn," geupeugah, "hana jadi pajoh lé." Nyan duek geujaga keuseuhatan, karena dalam bu le that mengandung karbohidrat yang membawa malapetaka untuk kesehatan. Inoe ureuëng beralih kepada sayur-sayuran dan buah-buahan dan berobat dengan herbal. Ya, ka jeuet pula lom tanaman-tanaman apotek hidup nyang jeuet keu ubat, ureuëng ka keumbali keunan lom. Ho ka? Ka habéh. Kemudian berkata, ka habéh. Innal qail, ka lheueh lom, ka lheueh mandum peunubuet. Wanbizha waraak, buang dunia di belakang kamu, karena dunia itu tidak ia bagi kamu dengan dar. Hana kira dara dunia nyoe. Nanggroe fana. Nyang nanggroe kan nanggroe nyang kekal baqa, akhirat. Meunyoe dunia, nanggroe fana, menunggu saat-saat kehancuran jih kapan tiba. Sama dengan udeb dunia, udeb preh-preh maté, udeb preh-preh hanco, pajan hana kekal. Wala laka fiha mahallu qirar, dan tidak bagimu dalamnya dunia tempat menetap. Na lagoe gampông teuh, na lagoe rumoh nyan na ujong, tempat tetap sementara. Kadang-kadang berpindah. Berpindahnya boleh jadi di dalam lingkungan dunia, wéh tempat siat, hijrah dan sebagainya, boleh jadi berpindah kepada negeri yang kekal. Dan rasanya dijadikan dunia, meunyoe kon nanggroe, kon tempat tetap, keupeue cit geupeugét, pakon han lam syeuruga ideh mantong ramé-ramé, meutabeuet hana payah kadang. Masih mantong Nabi Adam lam syeuruga, tanyoe pih lam syeuruga. Hana meutabeuet pih hana payah beuet, hana pesantren lagée nyoe. Hana payah seumeubeuet beungoh-beungoh lagée nyoe, nyang mangat taéh ka taseumeubeuet. Bulghatan, bekal bagi hamba supaya berbekal mereka itu untuk hari akhirat. Hikmah geupeugét dunia lé Allah nyang keu ata bunoe cit, mazra'atan lil akhirah. Hai Musa, tetapkan diri kamu di ateueh sabar. Ék tasaba, talqal hikmata. Meunyoe ék tasaba, gata akan menemui hikmat. Hikmah preh bak ujong sabar. Dan peuteupeue lé gata akan hati gata akan takwa, niscaya engkau capai akan ilmu. Na peureulée beumalém peulé wasaf takwa lam até. Dan biasakan diri kamu di atas sabar, bersihlah kamu daripada dosa. Hai Musa, pilihlah watée senggang untuk belajar ilmu, jika adalah kamu berminat akannya ilmu. Na peureulée mita iéleumé, piléh watée nyang hana kaco pikeran, hana teuingat sapeue laén. Maka lôn sering lôn anjurkan, meunyoe ka bahasa geutanyoe peumawoe keuh, nyan tinggai dayah buat sementara. Jak pinah hawa nyan pat-pat nyang gadôh. Meunyoe ka gadôh hawa, gisa bak that lom. Adakala hana gisa lé, peuteupat laju ho-ho nyang memungkinkan. Nyang bék di dayah meuwét-wét, umu dijak laju, tabeuet han ék, karena ka meuawa bunoe. Ubat jih nyoe pat na. Tafarragh lil ilmi, harus memilih waktu yang kosong untuk belajar. Hanjeuet watée-watée teungoh gabuk, teungoh berpolitik, keunan lagée masa baroesa siat nyan, caleuet beuet. Ha, ka jak beuet. Han sien. Teungoh tapike keudeh, han siman keunoe. Karena hanya saja ilmu itu bagi seseorang yang mempunyai peluang baginya, nyang na watée kosong. Dan jangan sekali adalah kamu memperbanyakkan dengan tutur kata karena tujuan untuk senda gurau. Meunyoe gata keuneuk beuet nak malem, bék lé peugah haba nyang jeuet keu senda gurau yang tidak ada faedah. Karena banyak bertutur kata dapat muparot, peue bahasa Indonesia? Muparot peue? Jelek seorang ulama. Seorang ulama kalau banyak ngobrol, akhirnya tidak dapat pujian, dapat olok-olok daripada orang yang lain. Nyang gét sidroe ulama bila iem. Marit meunyoe ka peureulée mantong. Dan banyak bertutur kata menzahirkan keburukan seseorang yang punya sifat yang jelek. Bunoe ulama muparot, artinya jelek, keji. Meunyoe ureuëng si jelek, nyan deuh brok laju meunyoe ka geupeugah haba, karena ureuëng nyang hana beutôi, 'oh geupeugah haba pun haba nyang hana beutôi. Ureuëng nyang beutôi pun seorang ulama meunyoe le that geupeugah haba, ujong-ujong jih keji. Dan tetapi lazim di atas kamu dengan kesederhanaan. Bék seungab that, sabe pih ya gob. Boh krot hana lagot-lagot. Bék teulampau le. Ukuran jih saat ka peureulée untuk meututoe dan meututoe. Karena demikian, iktisad, cok jalan teungoh, pertengahan bak meututoe, setengah daripada taufik dan jalur yang beutôi. Dan berpalinglah kamu daripada orang jahil dan kebatilan mereka itu. Ureuëng nyang hana beutôi, bék dihue geutanyoe. Nyoe makna berpaling nyoe kan hanjeuet tapeugét pendekatan nyang tujuan untuk tatarék ureuëng nyan kepada jalur yang benar. Kan biasa ka lôn peugah-peugah droe-droeneuh, nyoe ka trok masa neuwoe u gampông, bék neumeungon ngon ureuëng nyang na seumayang mantong. Ureuëng hana seumayang makin jiôh laju ngon droeneuh, han tateumé peubeuet, han tateumé ajak untuk kebaikan. Nyoe makna berpaling, bék roh geutanyoe taikot buet-buet ureuëng jahé dan buet-buet nyang bateue, dan lembut daripada orang-orang yang bodoh. Karena demikian, berpaling daripada orang jahil dan lembut dengan orang yang bodoh, pekerjaan orang yang bijaksana. Bék ureuëng hana iéleumé lom takheun barangkapeue ju. Taajak untuk berilmu. Dan hiasan para ulama. Dan apabila dicarot akan gata lé ureuëng jahé, maka diam olehmu daripadanya. Bék sigoe jih carot, 16 goe talantak keu jih tanyoe. Taiem, hilman, karena rasa kasih sayang jih hana iéleumé. Wa janibhu hazman, dan jauhi olehmu akannya ureuëng jahé hal keadaan kokoh dengan keyakinan, karena barang yang kekal daripada kejahilannya itu mudarat di atas kamu, dan carotnya ureuëng jahé akan kamu leubeh rayeuk. Meunyoe hana tapeujiôh droe, hana taiem, Meuseuôt sambot, meunyoe basa Aceh, carôt tanyoe, carôt jih. Nyan makin treb makin rayeuk laju buet. Hai Ibnu Imran, bék gata beranggap bahwa sungguh gata telah diberikan akan gata daripada ilmu kecuali sedikit. Bék na lam até gata ka malém that. Takira-kira lé thon, 15 thon ka tajak beuet. Cukôp le ka na ileumèe dalam pat idu lah, lam pruet, lam até, lam ulèe. Pat-pat nyan idu. Tapi nanti lam até, nyoe kan? Kan lam ulèe, lam utak idu ileumèe. Lam até. Karena ibarat sentée. Bola hinoe nyan. Keunan bola sentée, kon bola kaki. Sentée watée talhôh, keunan nyang uhu meutipék bak bintéh, nyang keu utak. Cuma keubiasaan geutanyoe watée na surah nyang payah, bak ulée tapicét. Kan hana ureuëng geusuek até watée surah payah. Teutap. Rupanya lagée sentée nyang tacok manfaat kon bak bola, bak hu nyang tipék bak bintéh kan. Ileumèe jiduek lam até lagée ibarat sentée, hu pada hakikat pada bola. Tapi nyang tacok manfaat adalah nyang tapeubulat bak bintéh. Oh, tak lhôh ureuëng kapue. Meunyoe hana ablak ka hase. Deuh tanyoe pancuri, ka ituri ureuëng aju. Meunyoe na ablak, sikap meukeunong, apalagi keu that bulat hu. Jarom rhot meuteumé. Nyan até deungon utak. Hai Ibnu Imran, jangan sekali-kali kamu buka satu pintu yang tidak engkau ketahui apa kuncinya. Pintoe teutôp, tak buka, han kunci hana tatu'oh. Teuneubut, cok palée péh boh kunci. Dan jangan sekali-kali kamu kunci akan pintu yang tidak engkau ketahui bagaimana cara membukanya. Meunyoe hana aneuk kunci, pintoe bah teuhah. Meunyoe na kunci, jeuet tatôp, nyoe tatu'oh buka. Hai Ibnu Imran, barang siapa yang tidak habis daripada dunia keinginannya dan tidak tertunai daripada dunia kegemarannya, bagaimana ada ia itu seorang abid? Donya han troe-troe. Deuk geusabe keu donya, geulét timu barat, tunong barô, yub ateueh. Nyan han item beruasah deungon abid. Karena yang namanya abid ureuëng nyang geutinggai hiruk pikuk dalam masyarakat, geuaseng droe untuk mengabdi diri, mendekatkan diri kepada Allah. Dan seseorang yang menganggap hina halnya dan menuduh Allah pada barang yang menunai ianya Allah bagi nyaman, bagaimana ada ia itu zahid. Sidroe ureuëng ho nyang geujak geupeugah, Allah hana geusayang keu gobnyan, Allah hana geutem bi raseuki keu gobnyan. Dan nyang kana nyan hana geusyukur, nyan han item beruasah deungon zahid. Karena wasah zahid meumada peue nyang geubi lé Allah walaupun niet. Han sép tapeusép. Keunan cara kan? Bu meunyoe niet, bék taab ngon jaroe, tacok puréh. Ngon culek igoe keunan. Na meu-20 neuk, meunyoe ngon puréh tacép sineuk-neuk nyan kan trép cit habéh. Nyan taab sigoe ab. Nyan makna wasah zahid. Peumada deungon nyang niet. Karena meunyoe hana tapeumada deungon nyang niet, peureulée beuleu, le nyan hana ukuran, le nyang dub na bisa meumada. Han item sifeuet zahid, geuanggap hina hal gobnyan, geutudoh Allah peue-peue nyang ka geubi keu gobnyan hana beutôi, nyan ban lam wasaf até gobnyan. Han item zahé, sabe han sép. Dan adakah sanggup menahan diri daripada segala keinginan seseorang yang dikerasi atasnya oleh hawa nafsunya? Ureuëng meunyoe teuga hawa nafsu, biasa jih han ék theun segala keinginan. Keinginan nyan bék tersimpan pada libido. Na beutôi bahasa, eh? Geutanyoe asai meuseupôt syahwat kan keunan laju. Kon syahwat makan, syahwat tidur, syahwat wét-wét. Keinginan nyan mandum han ék takeukang meunyoe hana meuho lé. Hana meuho lé. Meunyoe peue, meunyoe ata nyan laju. Meunyoe ureuëng nyang han ék theun keinginan. Salah satu cara mengekang hawa nafsu, peue nyang tainginkan bék tapeutrok, tasaba, hingga-hingga deungon seuring hana tapeutrok gadôh. Meunyoe ka tapeutrok manja, singoh ingin lom, singoh ingin lom. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu umpama anak kecil. Yang namanya aneuk miet, ijih gohlom na satu ketentuan deungon klik. Serba klik, di mana dah? Teungeut pih klik, deuk pih klik, sakét pih klik, mangat pih hana. Mangat ikhém. Di ma hana muphom basa aneuk miet. Asai ka iklik, syam aju geusut, geupeuam aju. Nyan meunyoe ka lagée nyan aneuk miet, asai ka iklik tabi mom, syabba ala hubbir ridha. Senantiasa dia ingin mom. Sampai balek aju. Hai jauh-jauh ngon ma. Wa in taftimhu yanfatimi, yang harus diingat. Meunyoe tasapih, talhah, menerimalah dengan bacut-bacut. Phon-phon watée iklik, bék lé geucué ata nyan, geubi ie mantong. Hai tem jeuet ka keutan bak meunan geude. Iklik-klik keudroe lom, singoh lagée nyan, lagée nyan, seterusnya hingga hana lé teuringat. Ulang habéh, eh? Au yanfa'uhu talabul ilmi. Adakah manfaat akan ureuëng nyang han ék keukang hawa nafsu oleh menuntut ilmu, padahai jahil sungguh meliputi ia akannya, jahil. Ureuëng-ureuëng nyang han ék keukang hawa nafsu, adak geujak mita ileumé pun han manfaat. Karena kejahilan didampingi gobnyan sabe. Karena perjalanan seseorang menuju akhiratnya, padahai dia orang itu menghadap di atas dunia. Tanyoe lam rantô di dunia nyoe, teungoh musafir menuju negeri akhirat. Sedangkan ureuëng nyang han troe-troe ngon donya bunoe, gadôh geuhadab di ateueh donya. Hai Ibnu Imran, belajar olehmu apa saja yang ingin kamu belajar untuk kamu beramal dengannya. Beuet-beuet laju, tapi tujuan adalah untuk beramal. Dan jangan kamu belajar untuk kamu tahdis dengannya ilmu. Tamai hana, peugah, alah, peugah. Peugah-peugah keu gob mantong ileumé, hana beramal, nyan bék. Fayakunu alaika bor. Maka adalah ilmu itu atas kamu dibor laju bak rueng tu. Kecelakaan. Ilmu tatuntut untuk tapeugah keu gob mantong, kon untuk beramal, jiwoe keudroe teuh kecelakaan, dan adalah bagi selain kamu itu nur. Keu ureuëng nyang tapeubeuet gobnyan beramal meurumpok cahaya. Itanyoe mata bor. Hai Ibnu Imran, jadilah zahid dan takwa pakaian kamu. Makna pakaian, senantiasa na lam jiwa sifat zahid, peumada deungon nyang sedikit, takwa, imtisal awamir, wajtinabun nawahi. Dan jadikanlah ilmu dan zikir akan kalam kamu. Meututoe ngon seumeubeuet, meututoe ngon meuulang peulajaran, meututoe deungon zikir. Dan perbanyak olehmu daripada amal kebaikan. Karena kamu itu sasaran sayiat. Karena meunyoe atra nyang brok mudah terpengaruh untuk takerjakan, maka salah satu cara untuk mengimbangi peuleueh hasanat. Karena sayiat mudah trok, sasaran jih kepada geutanyoe, buet-buet nyang brok sesuai dengan nafsu. Cara tatangkai adalah peuleueh hasanat. Dan goyang dengan rasa takut akan hati kamu. Até bék aman that, tathok-thok sigoe-goe, tapukoe ie. Dengan rasa takut, kon ngon boh soh tapukoe até, rusak nanti. Tapeutrok lam até rasa takut. Takut keupeue? Siksaan Allah. Meunyoe raja, kasih sayang Allah atau ridha Allah. Maka sifat yang demikian mendapat keridhaan daripada Po kamu. Akhirnya Allah ridha. Meunyoe ka timoh rasa takut, peuleueh kebaikan, peuleueh ketakwaan, zahid, dan kalam dengan ilmu dan zikir. Dan beramal olehmu akan amal kebaikan, karena kamu tidak boleh tidak beramal kejahatan yang meumada ia. Sungguh telah diberi pelajaran akan kamu jika engkau ketahui. Sekian nyan. Padum boh wasiat Saidina Khidir, Khadir kepada Nabi Musa. Nyang keunan, fatawalla Khadir, berangkat Khadir dan kekallah Musa hal keadaan gundah dan susah. Intaha, geucok dari catatan Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi, nafa'anallahu bihi. Lheueh geubeuet susah, tanya lheueh geubeuet, keng-keng geura teh. Dan dikenakan oleh Allamah Ad-Dumairi daripada Suhaili, bahwa sungguh Nabi Musa ketika hampir berpisah dengan Nabi Khadir, bagi Musa, berkata Musa alaihissalam, nyoe laén, lheueh pertemuan, karab berpisah, lakée wasiat. Berkata Musa alaihissalam, "Wasiat olehmu akan daku, wahai Nabi Allah." Maka berkata baginya oleh Khadir, "Wahai Musa, jadikan olehmu akan cita-cita kamu pada akhirat kamu." Nah, meulaén ngon meunoe? Laén. Berarti nyoe riwayat nyang laén. Yang pertama, wasiat Nabi Khadir untuk Nabi Musa, lam udeb di dunia, cita-cita untuk akhirat. Dan jangan kamu masuk pada barang yang tidak mementingkan ia barang akan kamu. Barang nyang hana penting han geubi tamong, han geubi keurija. Dan jangan kamu tinggalkan rasa takut dalam aman kamu. Lam udeb nyoe han jeuet aman sabe pikeran geutanyoe. Beuna rasa takut kepada Allah, karena bak teumpat laén geupeugah harus imbang antara khauf dan raja. Harap kasih sayang Allah pih beuna, takut siksa Allah pih beuna. Dan jangan kamu berputus asa daripada aman pada takut kamu. Oh takut pih bék abéh gai, hana raja bacut, 100% takut. Sehingga putus asa eunteuk, udeb nyoe sang-sang hana berfaedah, padahai agama geutanyoe Udeb-udeb laju sementara gohlom troh maté, tapi manfaatkan udeb untuk kepentingan akhirat. Dan perhatikan olehmu akan segala pekerjaan pada zahir kamu. Até disah diyue peubuet saboh-saboh buet. Nyan bék tapeubuet laju, tapike ukeue, óh jiteupeue lé gob buet geutanyoe pakiban. Datang fitnah kah, ataupun aman kah, ataupun jeuet panutan bagi ureuëng laén, ho buet geutanyoe nyan watée lahé. Dan jangan kamu meninggalkan berbuat baik dalam kesanggupan kamu. Seulama udeb, ék tapeubuet nyang gét keu ureuëng laén, bék tatinggaikan. Maka watée nyan Nabi Khidir ka geupiôh, pike kaseb nyan. Berkata baginya Khidir oleh Musa, "Zidni ya Nabi Allah." Mantong neutamah lom, bacut teuk. Geutanyoe meunyoe ka geupiôh galak dah kan? Maka seuôt Khidir li Musa, "Wa iyyaka wal lujajah." Jauhi diri kamu dan berbantah-bantahan, dawa-dawi, han geubi lam agama, lam wasiat Khidir kepada Nabi Musa. Dan jangan kamu pergi ke mana-mana tanpa hajat. Meunyoe hana that peureulée bék jak. Keunan atra Imam Ghazali, ya, "Hadza zamanus sukut wa luzumul buyut war ridha bil qut ila an tamut." An tamut nyan lam tamot. Ka trok lam tamot ka jeuet piôh. Han geubi that jak. Basa ureuëng tuha jameun pusa bak tapak. Nyang ureuëng pusa bak tapak, hai geuduek siuroe hana geujak sahoe. Teubiet reuôh, lala ulée teubiet reuôh. Keuseunangan bak jak. Hana gét. Nyoe ka peureulée jak, hana peureulée bék jak. Dan jangan kamu tertawa pada yang tidak ajib. Hana mupu ka khém lé sidroe. Ngieng-ngieng lam bintéh, bék eu lé ureuëng, khém lé sidroe. Nyan na jén sajan. Ujub, makna bukan ujub ya, ajib. Laén kan? Ujub menganggap diri kita lebih daripada orang lain. Oh, keu leubeh, leubeh ileumé, leubeh dari, leubeh kaya, nyan ujub. Nyoe ajib. Ajib, ada sesuatu yang belum kita ketahui penyebabnya. Teusom sabab, nyan ajib kheun. Oh, mupu meuteukhém tu, oh, nyan roh. Bunoe hana teupeue peue sabab. Ya, moto meubalek. Hana teupeue ipeugah mantong, moto ka meubalek. Oh, tanyoe ikoh ceurapée. Teukeujot ureuëng mé, geupike aneuëk miet, ceurapée rayeuk sabab. Geuelah tu, balek tu, ban mupu sabab timbullah rasa tertawa. Dan jangan kamu malu, mempermalukan seseorang daripada orang-orang yang tersalah dengan sebab tersalah mereka itu sesudah penyesalan. Ureuëng salah buet ka geutaubat. Nyan troh u keudè taceukat-ceukat lom keusalahan geuh nyan. Nyan bék. Karena ka geutaubat. Dan menangislah kamu di atas kesalahan kamu, ya Ibnu Imran. Keudroe teuh nyang peunteng, watée salah taklik, bék masalah gob tajak seumalée. Maka berkata Musa, "Qad ablaghta fil wasiyah." Meunyoe ék noe ka Ramadan sang. Mubalaghah. "Fa atammallahu alaika ni'matah," nyang neukalon geubalah, geumeudoa Nabi Musa kepada Nabi Khidir, "Semoga Allah menyempurnakan di atas kamu akan nikmat-Nya." "Wa ammaraka," dan geupeupanyang umu droeneuh dalam taatnya Allah. "Wa kalaka min aduwihi," dan geubela ia Allah akan gata daripada musuhnya Allah. Meuseue sambot lagoe. Maka berkata baginya oleh Khidir, "Ausini anta." Nyan nyang ka. Tawasiet lé gata, ka lôn oleh gata. Nyoe kaseb dari lôn, dan terima kasih doa keu lôn. Jinoe lôn peureulée wasiat daripada gata." Ya. Murit carông hana mupu. Nyoe burit bangai lé taseumeubeuet lakée wasiet, ha, babah hana itu. Hana iteubiet su lagée iték beulati. Nonton kalon iték beulati. Ka geumulai, ya. Maka berkata bagi Khadir oleh Musa, "Iyyaka wal ghadab." Jauhi diri kamu beserta sifat marah kecuali karena Allah. Geuheundak laju. Ilôn bék beungéh-beungéh, kecuali beungéh karena Allah. Beungéh karena Allah dengan arti seseorang mengerjakan sesuatu yang haram, ya, sesuatu yang tidak bagus dalam pandangan agama. Beungéh ti. Nyan kheun ghadab fillah. "Wala tarda ala ahadin illa fillah." Dan jangan kamu rida terhadap seseorang kecuali karena Allah. Bék na ureuëng nyang meurasa seunang até droeneuh di jalur-jalur nyang kon Allah, kecuali buet ureuëng nyan karena Allah, nyan jeuet droeneuh rida. "Wala tuhibba lidunya, wala tubghid lidunya." Dan jangan kamu cinta bagi dunia, dan jangan kamu marah bagi dunia. Bék tuwoe tabunoe nyan. Galak bék, beungéh bék. Di teungoh-teungoh tadong. Tacok dunia keu teumpat menyiapkan bekal untuk akhirat. Hana lôn kheun lé mazraah ata sot-sot. Lôn balik. Kitab keu meunan biasa kan. Ditulis kalimat laén bék bosan tanyoe that sot siat. Karena demikian, cinta atau marah kepada dunia mengeluar ia daripada iman dan memasukkan dalam kufur. Efek jih brat that. Ureuëng cinta dunia kadang-kadang hana lé iman. Meunan cit ureuëng beungéh keu dunia kadang-kadang hana lé iman. Maka berkata bagi Musa oleh Khadir, "Laqad ablaghta fil wasiyah." Geumusyakalah rupanya, "Aman, hayeue that wasiet gata." Bunoe Musa ka lheueh kheun keu Khadir, "Aman, hayeue that wasiet gata." Nyang ka sabe menyamai puk musyakalah. Geumeudoa lam kalon, bunoe Nabi Musa meudoa, nyoe Nabi Khadir. Beugeutulông gata lé Allah di atas laknat Allah, dan beugeupeuleumah keu gata lé Allah keugembiraan pada peukeurjaan gata, dan beugeuboh rasa cinta keu gata keupada makhluknya Allah. Meunyoe Allah boh rasa cinta keupada makhluk, makhluk cinta keupada geutanyoe. Nyang bék geutanyoe bloe, geutanyoe cari-cari beudicinta oleh makhluk. Allah teukeudi rasa cinta dan geupeuluah lé Allah ateueh gata daripada karunia-Nya. Seuôt Nabi Musa, "Amin." Ini satu faedah diriwayatkan daripada Nabi Adam alaihi salatu wassalam, bahwa sungguhnya Nabi Adam berkata ia bagi anak-anaknya. Ka leungkap, eh? Hai. Luqmanul Hakim pun. Nabi, para sahabat, Nabi Khidir, nyoe Nabi A, leungkap dah kita. Pasti ureuëng rayeuk mandum. Apabila engkau menghendaki memperbuatkan sesuatu dari segala sesuatu, maka dahulukan tiga perkara. Nyoe Nabi Adam geuwasiet aneuëk deungon peungalaman droe geuh. Neuk peubuet barang kapeue kalon ilée lhée peukara. Nyang peurtama, musyawarah olehmu akan orang yang baik-baik. Mita ureuëng nyang leubeh peungeutahuan bak geutanyoe ci konsultasi. Bék sabe droe teuh. Geupeugah teuk peungalaman, "Kareuna lôn, sikiranya lôn musyawarah malaikat teuntang pajoh boh kayée, sungguh mengisyarah oleh mereka itu atas tinggalnya." Nyan peungalaman. Adak meutanyong bak malaikat, "Kiban cara nyoe ka geutham, kupajoh peue bék?" Teuntée saran malaikat, "Bék." Nyoe ngon Iblih mupakat. Kan Iblih tamong. Iblih sebagai peunasihat. Karena lôn hanjeuet lafai ayat Quran, surah mantong lôn peugah, nyoe droeneuh beuneuteupeu. Allah geuneuk peuteubiet droeneuh dari syurga meunyoe hana pajoh. Meunyoe neupajoh keukai. Maka dalam Al-Quran geukheun syajaratul khuldi. Nyan istilah yang dipakai oleh iblis. Pokok kayu kekal, artinya meunyoe tapajoh kekal. Cuma mandum na hikmat. Meunyoe tanyoe hidéh hana treun-treun keunoe, hana meurasa lé nikmat keuseunangan dalam syurga. Geupeutreun keunoe na phang pho, rayo-rayo, theng thop bak tamita peunghidupan, singoh tinggai pajoh-pajoh mantong ka meurasa nikmat. Karena cit lagée nyan program daripada Allah, teuma geupeugét cara lagée jih. Yang kedua, bahwa engkau perhatikan kesudahan daripada sesuatu pekerjaan. Payah peutreun boh ték tok. Lagée nyoe tapeubuet ujong jih kiban. Karena lôn, jikalau lôn perhatikan pada akibat, tidak ulôn makan daripadanya bak kayée bunoe. Nyoe geupike akibat, Allah Taala akan geupeuteubiet nyang pertama ilée leumah aurat, sehingga payah tôb aurat ngon ôn kayée, geukirém keunoe u dunia, trok u dunia meubisah. Padub ploh thon. Padub nyang wét-wét dua geuseumeutôt peumeuseutôt. Geumeuseutôt-seutôt tapi meulikot-likot. Meulikot-likot panyang rumpok teuma. Saboh saát watée ka trok, watée geuneuk peurumpok lé Allah Taala, leumah lam pikeran, lé soe nyang balek hingga bertemu di Arafah. Nyang keulhée, apabila engkau bertekad bulat di atas sesuatu, maka susah rasa hati kamu, maka jangan kamu kerjakan akannya sesuatu. Nyoe barometer. Barometer, ukuran. Até tekad bulat untuk mengerjakan, tetapi na bacut lam até kureueng seunang, na bacut lam até susah, nyan tinggalkan. Hinan ukuran. Nyoe hana payah musyawarah berarti, karena até raja. Até itu'oh. Teuma kebiasaan geutanyoe hana tapakoe. Yang penting bulat tekad, tekad yang bulat langsung kita kerjakan. Padahai até na ragu-ragu, na bergerak até untuk meninggalkan. Anjuran Nabi Adam, meunyoe ka goyang até, walau tekad ka bulat, bék lé peubuet. Karena lôn tatkala lôn reuncana pajoh daripada bak kayée, goyang até lôn bacut, tapi hana lôn peuduli. Nyan, berarti lhée boh naseuhat nyoe meumandum peurasaan droe keu Nabi Adam. Biasakan sangat-sangat mantap meunyoe tanyoe nasihati seseorang yang lain dengan apa yang telah terjadi pada diri kita sendiri.